Үүт сыаҕа күннэтэ Баайаҕа олохтоохторуттан алталыы тонна үүтү тута олорор. Баай астар сүөгэй, арыы, суорат, йогурт, иэдьэгэй астаан, утары атыыга таһааран иһэллэр. Бу күннэргэ рефрижератор массыына атыылаһан тиэйиигэ-таһыыга көдьүүс буолуоҕа. Билиҥҥитэ нэдиэлэҕэ иккитэ астарын улуус киинигэр быспакка ыыталлар. Күн аайы арыыбыт сүүрбэттэн тахалыы дьааһык тахар иккиһин таха арыы таһаарабыт. Бу бүгүн хуорат оҥордубут четвергэ туохха барыаҕа Ытык Күөлгэ атыыга өйүүн барабыла хасан упаковкалыыбыт. Уонна бэһээ ыппыппыт эмиэ понедельник понедельник четверг аайы барар. Былырыын үүт сыаҕын кытта сэргэстэһэ эт аһы астыыр дьоҕус собуоту үлэлэтэн бу саҥа хайысхаҕа бигэтик ылсыбыттар. Күһүн нэһилиэнньэттэн 4,2 туонна ынах сүөһү, сылгы этин туппуттар. Баайас кооператив 2018 сыл сэтинньи ыйыгар эт аһы астыыр сыаҕы арыйбыта. Ол күнтэн үлэһиттэр хопчуона халбаһы үс көрүҥүн, маанты, голубцы, пельмень, тептель, котлет курдук полуфабрикаттары оҥорон Баайаҕаҕа уонна Ытык Күөлгэ баар маҕаһыыннарга хото атыыга таһаараллар. Баай ас арыытын сэргэ халбаһыта эмиэ минньигэһинэн аатырар, өрүү атыыга хамаҕатык барар. Үлэһиттэр бары астыыр идэлээх эдэр дьон бэйэ аһыгар сэҥээрии улаатарыгар кыһаллаллар. Күҥҥэ төрдөн бу полуфабрикакка төрдөн биоһон киилэ эт, халбаһыыга эмиэ биоһон чайын. Бородууксуйаны тиэйии-таһыы кэмигэр тиэрдии быһаччы суолтан-иистэн тутулуктаах. Собуоттар уһук нэһилиэктэргэ баалларынан ардах силбик кэмигэр бытаарыы үөскүүрэ билиҥҥитэ биир улахан кыһалҕанан буолар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.